Saat hujan reda, orang ini tidak sengaja melihat seekor anak kucing keluar masuk di bawah mobil. Dia mengeong-ngeong seperti meminta tolong karena terlihat badannya menggigil kedinginan. Tanpa pikir panjang, orang ini segera menolong anak kucing. Sebelum dibawa pulang, anak kucing dibawa ke dokter hewan. Di dokter hewan, anak kucing dibersihkan sedikit dan dicek suhu tubuhnya. Karena suhu tubuh anak kucing sangat menurun, dia pun harus dirawat di ruang inkubator. Setelah itu, anak kucing pun diberikan susu dan juga vitamin. Karena kondisinya sudah membaik, kucing pun bisa pulang. Sesampainya di rumah, anak kucing pun dimandikan agar terbebas dari kuman. Dia juga diberikan susu kembali dan kucing pun akhirnya bisa memiliki kehidupan yang lebih baik lagi dengan pemilik barunya. Wah, semoga kamu selalu sehat ya, Pus.